لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا وشفيع ذنوبنا وطبيب قلوبنا ومولانا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد، تسمى إشارات والتنبيهات أبو علي سينا بعد فلسفة أبو علي. Bakalım. Noktatun. Doğru mu? Noktatun? No. Em ê nekiştibû nokteyê hûn? Evet. Wala min ser nokteyê ne bînim. Nokteyê ne? Evet. Ya. Ya hatta me got bêne faslı em nokteyê. Evet, tu zanî. Felev faradna en yura bila suretin. Em nekiştine wê derê? Ha noktatun. E, e seyda tamam. Kerem ke. Bir daha şimdi pêşiyê de gerem ya fam bikin paş. Me got ki ev hamilê me heyûla ye. Tamam. Ev heyûla jêra we de heye ji terefê iqtirana suretê cismiye ame. Ji bo wê jêra we dikiye. Yani dibêje ki ku heyûla xwediyê wed'a kiye يريد بيان أن كون الهويلا ذات ودين أمر لا يقتضيه ذاتها. ذات هويلاي وهوي ناخذ بل إنما تستفيد من الصورة الجسمية. Yani. الصورة الجسمية faydalanmıştı ve yani ev vad'iye jera jüve deretti. إذا أني جو بيشي دعوة أول جو ولو كان له حد في ذاته لو كان له في حد ذاته وضع وهو منقسم كان في حد ذاته ذا حجم. ماله. أو وهو منقسم أو غير منقسم كان في حد ذاته مقطع منتهى إشارته. ماله. إيش يقول نقطة نقطة إن لم ينقسم البتة. أجر أب حامل يعني أب هيولا جبني تقسيم نبأ نقطة. نقطة سواء نقطة أو يعني كو مثلا أبدبين، نوترون بروتون. أتوم نوترون بروتون، نوترون بروتون. يعني؟ جزء تقسيم دكن، دكن نوترون بروتون، أبي أنا تقسيم كر، جيب أنا تقسيم كر. يعني؟ نقطة إن لم ينقسم أو خطا أو سطحا إن انقسم في غير وجه الإشارة. أجل ند وجه الإشارة دي كده تقسيم ببقى ويقابل يا خطا يا سطحا. دبي ذلك المقطع. قلت بيشي ده عينا فيد بيش. دبي تدي ما جو هذا الحامل إنما له الوضع من قبل اقتران الصورة الجسمية. يعني دبي أن كون الهيولى ذات وضع أمر لا يقتضيه ذاتها، بل إنما تستفيده. طبعا كون الهيولى ذات وضع تستفيد استفادة كون الهيولى ذات وضع من الصورة الجسمية. وهذه مسألة يبتني عليها البرهان على امتناع انفكاك الهيولى عن الصورة. إذا ماله؟ هيولى الصورة ممتنعة جي بقت. إذا الدليل دليل بيجا أمير أنا من نقطة ضم بشكل أو جناب ده جين تري برتيدا بكدريشك. دبيكي أي ذلك المقطع تريكم أقوى إشارة دكن أذ إشارة دكن إشارة شيء أنجح أو أنكا مثل إيوكي ساكنين. مقولك وذلك لأن البرهان عليه أن لو انفككت عن الصورة الجسمية لكانت إما ذات وضع أو غير ذات وضع. ويأخذ جاء وهذا الحاصل مقولك صنع مقطعي بانفراد مقطعي منتهى إشارة مقول. وش أقول؟ ما بيقول. هذا إجا أمشر بدر مسكين أما بيجا مي خبر ده. Ve zalike ey zalikel meqta'u ew meqta'ê sona işaret dikin sona wî ye. Yanî jî pê ve daha tişkî tune ye. Mawerayê wî tişkî tune xwe tişkî ve jî mawerayê xwe ve xwe nagire. Zalikel meqta'u la yaxlu imma en la yenqesime fî cihetin uxra ew yenqesime. Ew ku em dibê en sona ew mintehayê îşaretê meqte'ê wî ye jî pê ve xwe bi cihekî ve nagire, jî pê ve tişkî tune ye. A ev meqte ya yê neyê teqsîmkirinê bi bal cihetekî diva ew yenqesîm. Wesanî ku minqesim be la yexlu îmma en yenqesime fî cihetin wahidetin ew yenqesime fî ciheteyn. Ya ew ê teqsîm eger teqsîm ya nabe ya bibe ku bibe ya di cihetekî de ya di çend cihete de ye. Ve kana el-hamil ala teqdîr el-ewwelî. Teqdîra ewel lem yenqesim elbetete. Ve kana el-hamilu nuqtetun. Hamil nuqte ye yanî bilinmez e. Talenmaz e. وعلى التقدير الثاني. التقدير الثاني إن لم ينقسم. يقول وثاني لا يخلو إما أن ينقسم في جهة واحدة أو ينقسم في جهتين. لا يجب خط السطح وعلى التقدير الثاني خطا. جهتين به. وعلى التقدير الثالث سطح به سطح. وكان الحامل إما أن ينقسم في جهة واحدة أو ينقسم في جهة. جهة واحدة بخطة جهتين ما سطح. إذا وإنما لم يحتمل قسما آخر. لا ينقسم البتة نقطة. أجا ينقسم في جهة واحدة خطة. أجا منقسم في جهتين سطح. وإنما لم يحتمل قسما آخر لأن الأبعاد الجسمية ثلاثة. أبعاد الجسمية سين. يا أذن يا لم ينقسم يا منقسم دجيتك تندا يا منقسم دجيت. أبعاد أذن. وإذا فرض أحدها ماخذا للإشارة نقطة خط سطح جوانا أم بجن ماخذ تلك إشارة بن آفيا تلك إشارة كن أنصناوي كتبة ما هيولا آفيا أم بجن ماخذ إشارتي إذا فرض أحدها ماخذا للإشارة شو هالشيء أم يكتك ماخذ إشارة لم يبقى إلا اثنان. یا تبي نقطة اوی گاوی مانچه ما خط و سطح تبي خط ما سطح و نقطة تبي سطح ما نقطة و خط يعني بياوي. فالحاصل أن الهيولا لو كانت ذاوة بانفرادها هيولا بخبخ خدي وضع به لكانت إما جسما نورا يا جسم به أو نقطة يا جسم به ويقابي شغل هالطرفي توجه كرني يا نقطة به تكبويت ليه أو خطا تبويت يعني أو سطحا. السطح به يعني جد آلية تيش تقسيم كرن يا جي يا الكتاب خطنا وكلها باطل. يعني ذا وضعين أن الهيولة لو كان ذا وضعين بانفرادها كذا وضعين بانفراد بدمك بصورة دبا زاوده بخب خو نابه زاوده كو بخب خو زاوده به يا جسم يا نقطة به يا خط به يا سطح به. أظن تفجي باطل. إجابة فكون ذات وضع بانفرادها باطل إيمانا أبانا باطل بخب خو ذات الوضع أوش باطل. Demek أبانا بخو ذات الوضع ننن هيولا ذات الوضع ننن هيولا ذات الوضع به يعني بانفراد أخو ذات الوضع به بانفراد أخو يا جسم به يا خط به يا سطح به ويا خد نقطة به. أبانا نابن كفا نابن. Ê ku nabe vana be ve butlanu kewni ehedî hadîl eşyayî fekewnuha zate wad'in bi infiradiha batilun ve butlanu kewni ehede hadîl eşyayî û vana jî batil in û ku yek ji van tişta be jî batil e wê gavê. Ve butlanu kewni ehede hadîl eşyayî yetebeyyenu min tasewwurî mahiyetiha. Butlana bûna heyûlayê ku yek ji van esê yanî jismen nuqtetan xetan sethen be ku ji vana yek be yetebeyyenu min tesewwurî mahiyete ji tesewwura mahiyeta heyûlayê beyan dibe nabe ku ji wan be. Çima? Fe inne cisme vel xette ve sethe likewniha muttasileten muttasilete zewati qabileten li infisali tekunu muhtaceten ila hamili. Cisim, xet, seth ji bo ku muttasile ne. Yani gerek tişkî ve xwe bigirin. Muttasilet zewatin û qabilê ji bo ku jê biqetin jî ê ku wisa bin wî gavê muhtacê bi bal hamilekî ve ne. Ê mana muhtacê bal hamilekî feye xeyrul hamil. Evana ne hamil e. Yani ew hamilê jev ayrî ne. Ê hamil jî halbikî heyûla ye. Nebû. Demek ki nabe ku ew be. Cisim be, xet be, seth be nabe. Îşe bila nuqte be. Ve nuqtetu la yumkinu en tekune illa haleten fi geyriha. Nuqte jî nabe illa ge ew jî di geyra da be. Ve illa ege ku ne di geyra da be lekana cüz'en la yetecezze'u. Ê be cüz'ê la yetecezza ew jî nabe. Demek ki heyûla zatül wad'a bi suretê ama bi vanan da. Oldu. Ha. Ve ila kana cüz'en la yetecezza velhasıl velhamilu la yekunu hallen fi la yekunu hallen ve noktatü megul la yumkinu en yekune illa haleten. Nabe illa gel tişta dabe. Haleten fi gayriha. Eğer na hale be ve cüz'e la yetecezza be. Vel halu la hamilu la yekunu halen. Hamil ne hale? Çünkü ew xwe tiştî bi Xuda qebûl dike. Em dibin hamil heyûla ye. Ev heyûla digire di Xuda tişta. Nabe ku tişta dabe. Madem bir şey fehiye leyset bir noktati. Heyûla ne noktayır. Rast. Ve li vuduhi hâzihil maani. Ji bana tab zahirin lem yetearradi şeyhu li beyaniha. Apo Şeyh Ebu Ali Sina ji beyana van ra xwe zahir nekiriye. Çimkî gotiye açık. Ve vesemel fasle bit tenbih û navê vê fasla navê gotiye fasl rabi aşer et tenbihün got. Wisa gotiye ne wisa. Û fasl rabi aşer tenbihün gotiye. Di pelabqelê de 89 de el fasl rabi aşer tenbihün. ووسم الفصل بالتنبيه كما لأنه لم يحتاج فيه إلا إلى قسمتين محتاج لنا ذي فصل إلا ببال تقسيمات التانية محتاج تقسيم بك. Yani evet cisme vanane heyula jvana de. Suret cisme ra suret heye heyula raji suret ve بسبب çiye بسبب cisim xub cisme ve digire. Cisme ve digire. Hamile. El faslul hamisu aşer. Fasla bazda. Ma fasla çardakon zaten ve se namtın eve namta evvel si habe si dahab faslın. İlave fasla bazayı. Yani fazla fasıl hedve namtı da hani. Yani pişti ev de kadar. Pişti mantık kadar. Yani şey. Abi mantık ne? Felsefe se namtın yani şey boyutun evi büyüt da evvel bahsa cismetike sezde si fasle. Ya me 14 faslî xwendin ev ê jana fasla 15 dixwîn. Bele. El faslul xamis eşer tenbîhün ew jî tenbîhün. İca ew jî hê heyûla ye yani ev işê heyûla naqede. Lew faradna heyûla bîla suretîn. Eger em düşünce bibin heyûlekî bê suret düşünce bibin. Yani boyutekî bê şekil. Ve kanet bila wad'in. Ne suret heye û ne wada heye. Sümme lahiqeha suretu. Paşê evê heyûla suret tune, wada tune ama paşê suret pê vezelqî. Ê ku suret bi pê vezelqî fesaret zawad'in mexsus. İca wê gavê bû xwediyê wad'ekî mexsus yani ku bû çi? Yani suret tune bû, suret pê vezelqî bû bû hebûnekî suret. Bûna ku suret lahiqî bûye. Yani musannif çi dibêje lo? Ha? Yani yuridu şarih bû beyane imtinai hulul sureti fil heyula. Suret heyula da tune. Hulul sureti fil heyula. Ku suret bike heyula tune. Suret neke heyula. Ha. Yani Suret neke heyula. Ez olan. Heyula ki rute bê suret divê ne mümkün ha. Çima yurid lew faradna heyula bila sure ve kanet bila wada. Peyda suret lahaqî be û bibe xwediyê weda mexsuse yani wisa ewa çikî ewa em çêkin felew faradna ewa bibe îca cewaba wî jî tune ye. Yani felew faradna bibe ez olan. Em farz bikin Seyda Malaweysî dehe baskî wî hene û difirre. Ê têmekê çikî wisa tune ha. İşte meleket nin melewezî zî misena. Ez olan minê dibê heyûlakî rûtê ji suret ev ya ne mümkün e. Yani em welew em farz bikin ê demekî ne mümkün ha. لو فرضنا هيولا بلا صورة وكان بلا وضع ثم لاحقها صورة فصار ذا وضع مخصوصين أجر أوهام فليس يمكن أن يقال إن ذلك لأن الصورة لاحقها. Acaba ev sıbe mi bixwîne? Tamam. Tek tedî çipara belki çipara ya. Em ana bigêne wê derê. Tamam. Yuridu beyane imtinai hulul sureti fil heyula. Suretike heyula memnu. Fil heyuli mücerredi anha. Heyuli ne bice? Fil heyula mücerredeti anha. Ha. Ev heyula ku mücerredi suretiye ku im suret tekeveki ni nabe. Heyula bi surete suret tekeve heyula nabe. ويتبين القسم الثاني من البرهان المذكور في الفصل المتقدم. ويتبين بيان بك القسم الثاني قسم الجدية من البرهان المذكور في برهان كل هذا ذكر كرني في الفصل المتقدم فصل بيشدا وتقريره تقرير برهان أبه. من دبيشدا ولو كان له في حد ذاته وضع وهو منقسم كان في حد ذاته ذا حجم نوره أو كان غير منقسم كان في حد ذاته مقطع منتهى إشارته أو ويجاكو نقطة. إذا أبيا يريد امتناع حلول السورة في الهيولة المجردة عنها أو هيولاكم مجردة سورة حلول سورة كتك هيولاية هي ممنوعة. ويتبين القسم الثاني من البرهان المذكور في الفصل المتقدم وتقريره تقرير بيانوي أذى أن أم لو فرضنا هيولا بلا صورة اگه هیولا کی به صورت عقل خود چک. Tamam. هیولا بلا صورت. بلا صورت جسمیه. Tamam. Ve kanet evê heyula me bila wad'in bid darure. Tabii. Wexta bê surê cismî ve bê wad'î. Erê, tamam. Mamerre. Ji bo mayê ku derbas bû. Me got ki me got ancak istifada ku ji cismiyetê cismiyetê ve tune awan zate wad'in emrun la yeqtedî zatuha كون الهيولى ذات وضع أمر لا يقتضي بل إنما تستفيده من الصورة الجسمية. Heyula demek ki suret ned heyulayı dayı. Heyula xub suretê ve digre. Ji vê tealluqa bi suretê dixwaze ku jê re wed'ekî hebe. Erê. O awayê. أن لو فرضنا هيولا بلا صورة جسمية وكانت بلا وضع بالضرورة وتصوير جسمية بوضع لما مرة ثم فرضنا أن الصورة لحقتها يعني وصارت حينئذ بشكل لاحق بشكل الصورة بحق هيولا بو چه هيولا بو خدي وضعش يعني كما بشكل لحوق صورة بو خدي وضع لامتناع وجود جسم غير ذي وضع. جسمك بي وضع نابه. يعني كل جسم هذا جرى وضعه جسمي شيء هذا. يعني راسته. بصورة لا صورة لحقه هيولا بو خدي وضعش. الجسم بي وضع شو تنازلا وضع بي جسم جيتنا. دكاب سر بشر بسكنه. يعني. ثم فرضنا أن سورة الحقيقة وصلت حينئذ ذات وضع بالضروري امتناع وجود جسم غير ذي وضع. لكان لا يخلو إما أن لا تتحصل الهيولى في موضع من المواضع أو تتحصل. يعني بشتكو أن سورة لحقتها وبو خدي وضع بشتي فيها لا يخلو امتناع وجود اسم غير ذي وضع لكان لا يخلو إما أن لا تتحصل الهيولى في موضع من المواضع أو ياد جيكي زيادة قرأ چه یا جی أو چه ببه یا نبه یا ببه يكو ببه وإن تحصلت أجد جيكي زيادة چه ببه فلا يخلو إما أن تتحصل في جميع المواضع أو في بعضها دون بعض. يا تمام مواضع أو حاصل به یا هنگی جدا به هنگی جدا نبه. يعني پشتی جسمانیت لی پیدر دبه وضعاوی جید یا ده هنگ جیاده و تمام جیاده و بله. یا هنگی جیاده و یا تمام جیاده یا هنگ ده به هنگ ده تنه. يعني والأول هذا أول إما أن لا تتحصل في موضع من المواضع. نعم. والثاني شو أول كي جامبكو؟ ثم قلت إما أن لا تتحصل في موضع من المواضع أو تتحصل، وإن تتحصل فإما أن تتحصل إما أن لا تتحصل وقع حاصل نبأ وجسم بو حاصل نبأ يا محالة يا بسكنة يا تحصل به يا في جميع المواضع أو في بعضها دون بعض، والأول والثاني من هذه الأقسام محال. من يكو جسم بأزولان دقيقي أزي جابه شما كو جسم به و نكبه جيكي محالة كو جسم به بكده هر جيجي محالة. چونكي جسم به گره جرا حدودك يا به يا ما سي وصالي شو أيضا محاله. بعض المواضع شما محالة. وصالي شو أيضا محاله شما لأن ذلك المواضع إما أن لا يكون أولى بها من غيرها. شما بعض المواضع أو بعض المواضع يعني أولاد ترى يا نه أولاد ترى شما تكريها يعني شما دفيدة أدفيدة شما دفيدة أدفيدة إما لا يكون أولى بها من غيرها أو يكون أولى. يعني يا أولاد ترى يا نه أولاد ترى. Ya ku di vir de be ji vira de ku ne di vir de ye çêtir e ya ku ji di vir de be ji di vira de nîne çêtir nîne. فإن لم يكن أولى كانت مساوية متساوية النسب إلى جميع المواضع. Wê gavê we di vir de be û ne di vir de be wek hev be. كان حصول في ذلك الموضوع خير ترجيحا لأحد الأمور المتساوية من غير مرجح. مرجحين. Çima di vir de çima ne di vir de tercîh jî bê muracih. Hal hal herhangi bir tercih ki tene sebebi wî çi ye? Terciha bila muracih çêdibe ve mehalun. Ve mehalun. Bilbeda. Tamam. Ya ve in kana evla biha ku di vir de be daha baş e fel evleviyet. İmma en kanat hasileten qabla en telhaka suretu. Mele. Di berî ku suret lehaqî bibe ku di vir de be daha baş e. Halbuki berî ku suret lehaqî bibe ji xwe duwêdabûnê tune ye. Tune bû. Ew hasale bîzalike. Ya bi huqa suret jî tu divê dabe biye baş. He? Bi huqa suretê suret leheq biye şûna biye ku divir dabe daha baş e. Ew belawiye. Ve hadanî qismanî. Bu di qism erê. Ev jî di qismin ve hema ev her du qisma eyda mehalan. Ew jî mehalan. Ev jî mehal. مع أن لكل منهما نظيرا ji bo her qisma her du qisma re jî benzer hene. بالوجود. Peki soni ve şeyhu evredahuma ve evrede nazireyhima wan jî war dike nazirê wan jî war dike ve beynel firqe beynehuma ve beynel nazireyni ve a'rade an zikril aqsamil mahaleti bil bedahe. للإيجاز. المحالة بالبداهة أبي أعرض عن ذكري. وبين وأعرض عن ذات عن ذكر الأقسام المحالة بالبداهة للإيجاز. يعني شو بالك هو يعني مثلا أبيكم محال من أو بنا أصلا. يعني ما جو مثلا يا قلت جيكي داية يا جيد تمام جيا داية أنا بنا بنا. إيه. بله. بس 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 بس. جزاكم الله خيرا كثيرا. يا.